Рифат Муртазаев родился в 1946 году вдали от Крыма, в деревне Верхний Волынск Сырдаринской области, но всю жизнь испытывал глубокую связь с родиной своих предков, селом Чургуна Балаклавского района. Рассказы родных были наполнены воспоминаниями о жизни в этих местах, счастливой, но порой и нелегкой. Olar andan çıqa eken de, elevatornıy kelip şu büyük onlara elevatordan boğdayı temnimi alıp turıp, yanğan nimeler temizlep, arqasına qoyıp turıp, Çorğuna varıp turıp, avlejetip açlıqtan özlerini qorçalay. O vaqıtta cayav kitedim, dedi, potiklerim omuzıma qoyadım, dedi, yırtılmasın dep. Soñ kelgen soñ bir aftaları ayaqlarım tepeye töküle, dedi, şişedi ayaqlarım, dedi, cayav yürip, dedi. Накануне войны отец Рифатбея, работавший токарем, получил серьезное ранение. Оставшись в селе, он стал помогать солдатам. Bu Aqyarda FZO bitirip, Morzavodnıñ FZOsını bitirgen soñ, anda Aqyarda çalıştı şu zavodda. Nemseler kelgende bombalağanda, şu bomboubejişçe degen yere qaçacaq olğan vaqıtta, şu strujka ayağını kese de, qan damırlarını kesip, o neme qala, bize. Ana ondan da o cenkke bir kereden alınamay. Aqyar oboronasında ve Aqyarı alacaq vaqıtta şu Çoruna köyünden orudiye ura Sapungarayı. Lemseler de urğanda e bir tarafta uralar bu köyü. Soñ vaqıtta babam Kastelde olsa da şu sovet ordusınıñ artilleriyskiy animelerini akkumulâtorlarle zarâdka etmege yardım ete eken, qol tuta eken. Aqyar qorçalav vaqtında bir matros yaralana ve qala. Olar onı alıp, nemeye, çardağa kirgizip, anda onı yaşaylar. A aşağılarında lemse ofitseri yaşay eken. В страшные годы войны удалось спастись и его матери со старшими сестрами. Их едва не угнали в Германию. Anam dayısınıñ adı Abduraman, qarbam adı Smail. Starosta vardı köyde, var eken. O kele qarbama da ayta, Smail ağa, Mına, bu qadar qızları Germaniyağa yiberecekler. Siziñ de qızlarıñız bar. Soñ qarbam degen, ne yapmaq kerek de şu balaları qorçalamaq içün? O degen, mına, Abduraman dobrovolets formasını kiyse, men oña teklif eterdim bu qızları Süren stantsiyasına alıp kitmek. A o yolda o Özü bile ne yapacağını da saqlap qaldı. Şunı dayım da alıp kite, e, yolda dağlar içine kireler bular. Dağlar içine saqlanalar, lemseler olar qıdırıp da bitkence kende vagon kite Germaniya. Anamlar saq qala. No, dayımı forma kiygeni içün ona on yıl berile srok, İrkutskiy türmesinde oturıp, 53-nci senesi ondan o qayta da. В 1943 году родители Рифата Муртазаева создали семью, но насладиться счастьем им так и не довелось. Депортация обернулась для них борьбой за жизнь на чужбине, в Средней Азии. Babam, bitam, eki qardaşı ve anam bir toptan yaşadılar. Olar Verhnevolınskıda. A anam, anaları tüştiler Akkurgana. Olar anda Tez vaqıtte Alla can berdiler. Babam uçastka neme etken soñ, tokı çalışqan uçastka bergenler, anda yiberdiler işlemeye. Ve andan işte payok alıp, şu bitam, anam, emcelerim, eki emcesi yanlarında, a qarbam cenkte. Birinci cenk, mirovoy voynada iştirak etkenden soñ, buna ekincisine kitti. Ne yerde qarbam defin olunğan, elâk olunğan, ondan haberleri olmadı. Evçikler qurğanlar ve qamıştan onı Men mektepte oquğanda aqılımda şu, yağmur yağsa tıpır-tıpır qar tamnaydı da qamış nemesinden, soñ legen qoyadıq, soñ qıdıradıq ne yerde bir töşecik yaysa da pol üstüne, o vaqıtta pol yoqtırdı, topraq üstüne mal boqunı ala da ayalap onı dezinfektsiya yaptırıp, ana qoyıp turıp, o yatadıq. В 1966 году семья Муртазаевых переехала в поселок Пахта близ Ташкента. Тогда в их семье уже было четверо детей. Здесь Рифат Муртазаев окончил школу, а в 1970 году в Шымкенте окончил Казахский химико-технологический институт, получив специальность инженера-химика-технолога-неорганика. Работал на Шымкентском заводе фосфорных солей, где прошел путь от должности аппаратчика до начальника отделения. В 1971 1971 году Рифат Бей женился на Мисуде Усеиновой, которая подарила ему троих детей. В 1976 году он впервые приехал в Крым. Anam aytqandı, Sen ana sen qızılçıq ketir balam ve köyümizden çoqraqtan suv ketir balam. Ondan soñ bir kere daa keldim, eki doğmuş ağam Dimitrovda otura, o maña qoy soyıp bağışlağandı da, çanta alıp turıp, demek, onı etini ketirgende, Qırımdan kelgen qoyunıñ eti dep, soy-sopa dağıtıp, qonşulara berip, er kes şorba pişirip, qoqusı başqa türlü, qoqusı başqa türlü dep, demet ediler de, quvanıp-quvanıp. В 1984 году Рифат Муртазаев принял решение вернуться на родину вместе с женой и детьми. Но Крым встретил их очередными ссылками. Donskoy köyünden tapıla satlıq ev. Eki buçuq aydan soñ bizi kelip on ekinci sentâbr künü çıqardılar. Epsini tutıp aldılar şeyleri. Andan soñ kittik Uvarov köyüne, Leninskiy rayon. Predsedatelь kolhoz propiskam olmasa da, meni plotnik etip fermalarda aşlavları remont yapadım. Anda eki ay ondan 130 kümüşten aylıq aldım. Mada andan da gece kelip bizi neme ettiler ve eki afta srok berdiler. Biz andan ketip işte Krımskiy köçip kettik. Seksen dörtünci senesi dekabrde köçtik. Seksen doquzıncı senesi oturdıq Krımskiyde i 89 senesi avgust ayında köçip keldik Qırımğa Qarasuvbazarğa. Удалось вернуться на родину и родителям Рифата Муртазаева. Не имея возможности обосноваться в родном селе, они каждый год стремились к местам, где родились. Ana-babamız birinci köydeşler körüşüvi keçirilgende, oña qol tutqandıq, yardım etkendik, o Kâzim ağa Asanovdı. O da Çorğunalı. Birinci köydeşler körüşüvi 96 senesi keçirilgendi. Soñ onı teşkil etmeye özüm ıntılğandım. Bir dört-beş kere onı keçirdik. Baylıq bu topraq, aziz topraq. Epimiz, menimce, baba toprağına yapışmaq kerekmiz ve onı añdırıp bala-çağımıza aşlamaq kerekmiz. Niçün degende, er bir adam öz ana toprağında qıymetli insandır. Onıñ içün oğlumıznıñ Balaqlava türküsinde Balaqlava rayonınıñ köyleriniñ adları añıla da, oğlumız yırlay, biz de quvanamız.